Къэбэрдей-Балъкъэр телевидением и лэжьыгъэм пещэ, хъыбарыщӏэхэр ныдот, нэтыныр езыгъэкӏуэкӏыр Къэтей Муӏэедщ. Илъэс пщыкӏутху ирикъуащ а гузэвэгъуэр къызэрыхъурэ, ӏэщэкӏэ зэщӏэузэда бзаджащӏэхэр Налшык и хабзэхъумэ ӏэнатӏэхэм къызэрытеуэрэ. Республикэм щыпсэухэр махуитӏкӏэ хэтащ а бэлыхьым, ауэ цӏыхухэр зыгъэгужьея фоч, автомат лъалъэ, лагъым къауэ макъхэр зэрыужьыхыжу псори и пӏэм иувэжакъым. Цӏыхухэр къыхэмыщтыкӏыу жэщым жей хъужакъым напӏэзыпӏэм, уеблэмэ, нобэр къыздэсым унагъуэ куэдым щагъэв абы кърикӏуа гуауэр. Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэ Кӏуэкӏуэ Казбек хэтащ къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ органхэм я лэжьакӏуэхэу зи къалэн зыгъэзащӏэу хэкӏуэдахэм я фэеплъ махуэмрэ 2002 гъэм жэпуэгъуэм и пщыкӏущым къэхъуа гузэвэгъуэр илъэс пщыкӏутху зэрырикъумрэ теухуа ӏуэхухэм икӏи удз гъэгъахэр щигъэтӏылъащ хабзэхъумэхэм Налшык щыхуагъэува мемориалым деж. А дауэдапщэм хэтащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и Парламентым и унафэщӏ Егоровэ Татьянэ, республикэм и Правительствэм и унафэщӏ Мусуков Алий, Къэбэрдей-Балъкъэрым щыӏэ федеральнэ инспектор нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Тимур, республикэм и хабзэхъумэ, къарузехьэ органхэм я унафэщӏхэр. Кӏуэкӏуэ Казбек къыхигъэщащ а махуэр Къэбэрдей-Балъкъэрым дежкӏэ нэщхъеягъуэу зэрыувар. Илъэс пщыкӏутхукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, террористхэр Налшык къытеуащ. Абыхэм я ӏэр къыхуаӏэтащ нэхъ лъапӏэ дыдэм, цӏыхухэм я гъащӏэхэм, республикэм и къэралыгъуэм, Хэкум и къэралыгъуэм. Ауэ хабзэхъумэ органхэм я лэжьакӏуэхэм къагъэлъэгъуа лӏыхъужьыгъэмрэ ахэр къэмыланджэу абыхэм зэрыпэщӏэувамрэ я фӏыгъэкӏэ бзаджащӏэхэм я мурадхэр къайхъулӏакъым. Къэбэрдей-Балъкъэрым и къуэ щыпкъэхэм, республикэм щыпсэухэм я гъащӏэр зыхъумахэм я фэеплъ нэхур дэ зэи тщыгъупщэнукъым. Атӏэми дэ дылэжьэн, дыпсэун хуейщ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэми дунейм и нэгъуэщӏ щӏыпӏэ апхуэдэ гузэвэгъуэ къыщыдмыгъэхъуным дыхущӏэкъуу, къыхигъэщхьэхукӏащ Кӏуэкӏуэ Казбек. Зэманым сыт хуэдэ узыфэр игъэхъужу жаӏэми, абы иджыри дэгъущакъым цӏыху минхэм я нэпсхэр, жеӏэр Щоджэн Къадир. А зэманым ОМОН-м и унафэщӏу щытам. Илъэс пщыкӏутху дэкӏами, абы псори ӏупщӏу и нэгум щӏэтщ, къызэрыхъуари ещӏэж. А махуэхэм екӏуэкӏа зэпэщӏэтыныгъэм хэкӏуэдащ хабзэхъумэ лэжьакӏуэрэ дзэ къулыкъущӏэу щэщӏрэ тхурэ, цӏыху мамыру пщыкӏуплӏрэ. Ахэм яхэтащ Къадир и ныбжьэгъу дыдэ Руслани. Щытыкӏэр гугъут. Сигу къызогъэкӏыжри, пщэдджыжьым щӏэдзауэ жэщ хъухукӏэ къалэм дэн дежкӏи шэ къагъауэ зэхэпхт. Цӏыхухэр район къэс къращӏыкӏыу, мыбдежым хуэдэ щытлъэгъуа, мыбдежым мыбыкӏэ щыӏэщ. Мыбыкӏэ ӏэщэ иӏыгъыу цӏыху тлъэгъуащ жаӏэу. Мис апхуэдэ махуэ хьэлъэт. Цӏыхури здэдгъэкӏуэну дымыщӏу, дэри тщӏэну дымыщӏу, къэхъуари къыдгурымыӏуэу а махуэр екӏуэкӏа. Сэ си цӏыхухэр си гъусэу абыкӏэ дыщехым щыгъуэ дыщынэмыс щӏыкӏэ, проспект Лениным дытету дыщехым, дынэмыс щӏыкӏэ, Къыдгурыӏуамэ, уже лъэныкъуэ зытӏущкӏэ ӏэщэр ягъауэт, къыздикӏыр къыдгурыӏуэтэкъым. Абдей дынэса нэужь уже къыдгурыӏуауэра Федеральная служба безопасностым зэрытеуар и цӏыхухэр абдежым дей къажыхьу, къагурыӏуар ямыщӏу дахыхьа. Ну, зэман дэкӏа нэужь, зэман жысӏэ щхьэкӏэ минут зыщыплӏ дэкӏауэра а псори зытетыр къыщыдгурыӏуам, уже абдежым дей уже дызрихьэлӏащ цӏыху ӏэщэхэр яӏыгъыу къытпэщӏэува. Абдей зэрыхуэфӏэкӏыр, зэрыхьэзырыр абдежым дей щӏалэхэм къагъэлъэгъуа. Щӏыналъэм шынагъуэншагъэр къыщызэгъэпэщыным, къэхъуа гузэвэгъуэм дерс къыхэхыным, терроризмэр зи ӏэщӏагъэ бзаджащӏэхэм щӏалэгъуалэр демыгъэшэхыным, республикэм ис лъэпкъхэр зэгурыӏуэу, зызэхащӏыкӏыу, мамыру зэдэпсэуным хуэгъэзауэ лэжьыгъэ нэрылъагъухэр екӏуэкӏащ а илъэс пщыкӏутхум къриубыдэу икӏи цӏыхухэм нэхъри хьэкъыу япхыджащ мамырыгъэм нэхърэ нэхъ лъапӏэ зэрыщымыӏэр, абы сыт щыгъуэ зэмани уасэшхуэ зэрыщӏатыр. Апхуэдэ хэщӏыныгъэ щӏэдгъуэтын щхьэусыгъуэ Хэкум Тхьэм афӏэкӏа къримылъхьэкӏэ. Къремыхъу адэ-анэхэр, бынхэр, зэдэлъхузэшыпхъухэр зэкӏэрызычын, абыхэм ягу щыхэщӏын нэщхъеягъуэ. Сыт хуэдэ зауэм и кӏэр хьэдагъэщ, ар зэи зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым. Къэбэрдей-Балъкъэрым и лӏыщхьэ Кӏуэкӏуэ Казбек видеоконференц мардэм тету епсэлъащ республикэм узыфэ зэрыцӏалэ нэхъ шынагъуэхэм щапэщӏэт и сымаджэщхэм я унафэщӏхэм. Зэӏущӏэм щытепсэлъыхьащ коронавирус узыфэ зэрыцӏалэр зэуэлӏахэм медицинэ дэӏэпыкъуныгъэ зэрагъуэт щӏыкӏэм, щӏыналъэм узыншагъэр хъумэнымкӏэ и ӏэнатӏэр ковид пщыкӏубгъум щыпэщӏэт лъэхъэнэм узыфэ зэрыцӏалэ нэхъ шынагъуэхэм ебэныным хуэгъэпса сымаджэщхэр, нэгъуэщӏ медицинэ ӏуэхущӏапӏэхэм я ӏуэху зэблэмыууэ лэжьэн папщӏэ къапэщыт зи чэзу къалэнхэм зэрехъулӏэм. Республикэм и унафэщӏым зэӏущӏэр къыщызэӏуихым хигъэщащ эпидемиологие щытыкӏэр нэхъ гугъу щыхъуа мы лъэхъэнэм Къэбэрдей-Балъкъэрым узыншагъэр хъумэнымкӏэ и ӏэнатӏэм и лэжьакӏуэхэм я къалэнхэр щытыкӏэ гугъум иту зэрагъэзащӏэр. Абы къыдэкӏуэу жиӏащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэм, щытыкӏэм апхуэдэу зиужьынымкӏэ зэрыхъунур хуагъэфащэт икӏи республикэм узыншагъэр хъумэнымкӏэ и ӏэнатӏэр хуэхьэзыру ирихьэлӏащ коронавирус узыфэ зэрыцӏалэм я бжыгъэр нэхъыбэ зэрыхъум. Кӏуэкӏуэ Казбек сымаджэщхэм узыншагъэр хъумэн ӏэнатӏэм и лэжьакӏуэ псоми фӏыщӏэ яхуищӏащ я ӏэщӏагъэм фӏыуэ зэрыхащӏыкӏым, гудзакъэ яӏэу я къалэнхэр зэрагъэзащӏэм папщӏэ. Апхуэдэуи щӏэупщӏащ я лэжьыгъэр къызэрызэрагъэпэща щӏыкӏэм, зыӏууэ гугъуехьхэм щигъэгъуэзащ. Кӏуэкӏуэ Казбек дохутырхэр къигъэгугъащ зытепсэлъыхьа ӏуэху псоми я унафэр икӏэщӏыпӏэкӏэ ящӏыну. Ӏуэхушхуэхэр щызэфӏах Урысей, къэралпсо жылагъуэ зэгухьэныгъэм и лӏыкӏуэхэр Къэбэрдей-Балъкъэрым лэжьыгъэ ӏуэхукӏэ къыщыкӏуам зэӏущӏащ щӏыналъэм и лӏыщхьэ Кӏуэкӏуэ Казбекрэ зэгухьэныгъэм и президент Титов Павелрэ. Зэӏущӏэм щытепсэлъыхьащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и экономикэм инвестицэхэр къешэлӏэным сэбэп хуэхъуну щытыкӏэхэр щӏыналъэм къыщызэгъэпэщынымкӏэ, бизнесым зыщегъэужьынымкӏэ щхьэзакъуэ жэрдэмхэр щыпхыгъэкӏынымкӏэ, хьэрычэт ӏэнатӏэ мыинхэмрэ курытхэмрэ зэщӏэгъэкъуэнымкӏэ щыӏэ хэкӏыпӏэхэм. Ӏуэхушхуэхэр щызэфӏах Урысейм и лӏыкӏуэхэм фӏэхъус ярихри, Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэм къыхигъэщащ республикэр зыхуэбгъадэ хъун щымыӏэ щӏыуэпскӏэ зэрыкъулейр, щӏыпӏэм бизнесым зэрыщиужьыр. Абы къыдэкӏуэу жиӏащ Кӏуэкӏуэ Казбек, Дэ къыдгуроӏуэ ди щӏыпӏэм инвестицэхэр къыхегъэлъхьэным хуэунэтӏа лэжьыгъэр зэпымыу едгъэкӏуэкӏын, хьэрычэтыщӏэхэм я мылъку ди щӏыналъэ къыхалъхьэн, щагъэлэжьэн папщӏэ ахэм я ӏуэхур тезыгъэгушхуэн щытыкӏэхэр къахузэдгъэпэщын зэрыхуейр. Титов Павел Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏхэм фӏыщӏэ яхуищӏащ республикэм къызэрагъэблэгъам папщӏэ икӏи къыхигъэщащ я жылагъуэ зэгухьэныгъэмрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и властым и органхэмрэ быдэу зэпыщӏауэ куэд щӏауэ зэрызэдэлажьэр. ӏуэхушхуэхэр щызэфӏах Урысейм и къудамэр 2003 гъэм къыщыщӏэдзауэ Налшык щыӏэщ. Апхуэдэу щытми, зэгухьэныгъэм лэжьыгъэм и пӏалъэ фӏыуэ зэрищӏэр къэлъытауэ, адэкӏи нэхъри кууэ зэдэлэжьэнымкӏэ ӏэмалхэр щыӏэщ икӏи ахэр щӏэгъэкъуэн хъуфынущ щӏыналъэм и хэкӏыпӏэхэм зегъэужьынымкӏэ республикэм и хьэрычэт ӏэнатӏэр къэрал кӏуэцӏ, къэрал щӏыб сату щӏыпӏэхэм япыщӏэнымкӏэ, мэкъумэш, туризм ӏэнатӏэхэм инвестор лъэрызехьэхэр къешэлӏэнымкӏэ. Зэӏущӏэм зыщытепсэлъыхьахэм япкъ иткӏэ Кӏуэкӏуэ Казбекрэ Титов Павелрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и социально-экономикэ зыужьыныгъэм и унэтӏыныгъэ нэхъыщхьэхэр гъэзэщӏэным щызэдэлэжьэным теухуа зэгурыӏуэныгъэм ӏэ щӏадзащ. Зи ныбжьыр илъэсищым къыщыщӏэдзауэ илъэсибл хъухэм мазэ къэс иратын хуейуэ ягъэува ахъшэр яӏэрыхьэным трагъэкӏуэдэн папщӏэ иджыри сом миллиардийрэ пщӏэнийм щӏигъу къэралым яхуиутӏыпщащ щӏыналъэхэм. Апхуэдэ унафэм ӏэ щӏидзащ правительствэм и унафэщӏ Мишустин Михаил. Къэбэрдей-Балъкъэрым абы щыщу къратынущ Сом миллиардрэ мелуан щихым щӏигъу. Нэхъ пасэу республикэм хухаха мылъкум къыщыщӏагъум и щхьэусыгъуэр апхуэдэ дэӏэпыкъуныгъэ ягъуэтыну хуитыныгъэ зиӏэ сабийхэм я бжыгъэр нэхъыбэ зэрыхъуарщ. Апхуэдэхэм я бжыгъэр Урысейм цӏыху мелуанищрэ пщӏэнийм щыщӏегъу. Сабийхэм папщӏэ ягъэува ахъшэр къуатын щхьэкӏэ къэрал ӏуэхутхьэбзэхэр щыхуащӏэ порталым электроннэ лъэӏу тхылъ ебгъэхьын, ар пхузэфӏэмыкӏмэ, МФЦ-м е цӏыхухэм социальнэ къащхьэщыжынымкӏэ органхэм укӏуэу абы щызэфӏэбгъэкӏын хуейщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ унагъуэ плӏыщӏрэ зым къата тхылъхэм япкъ иткӏэ апхуэдэ ахъшэр иратащ сабий 1202-м. Дызэрыт илъэсым и мазибгъум къриубыдэу трагуэша ахъшэр сом миллиардищым щӏегъу. Псэужатэмэ, жэпуэгъуэм и пщыкӏутхум и ныбжьыр илъэс пщӏей ирикъунут ӏутӏыж Борис. Ар адыгэ лъэпкъыр дызэрыгушхуэ тхакӏуэщ, усакӏуэщ икӏи драматургщ. ӏутӏыжыр къызэрымыкӏуэу хуэӏэижьт пкӏыгъэм, пхъэр художественнэу ибзэным. Жыпӏэнуракъэ, зэӏусэм псэр хилъхьэрт. Литературэм ехьэлӏауэ жыпӏэмэ, ӏутӏыж Борис и ӏуэхущӏафэхэр мыпхуэдэурэ зэщхьэщыпх хъунущ, усэ купщӏафӏэхэр, новеллэ гъэщӏэгъуэнхэр, гущӏагъщӏэлъхэр зыфӏища гупсысэ кӏэщӏ хьэлэмэтхэр, гушыӏэ, ауан зыхэлъ тхыгъэ шэрыуэхэр, пародиехэр, эпиграммэхэр, памфлетхэр, анэдэлъхубзэм, литературэм, театрым теухуауэ публицистикэ тхыгъэхэр, сабийхэм яхуитха усэхэр. ӏутӏыж Борис нэхъ къызэрацӏыхуу щытар драматургыущ, цӏэрыӏуэ зыщӏари и пьесэ купщӏафӏэхэращ. Сценарийхэм къыщынэмыщӏа едзыгъуэхэурэ зэхэт пьесэ щэщӏым нэс итхащ ӏутӏыжым. ӏутӏыжым лъэпкъ драматургием хуищӏа хэлъхьэныгъэшхуэмрэ ирита зыужьыныгъэмрэ я щапхъэ наӏуэщ илъэс щэщӏым щӏигъуауэ абы и пьесэхэм Къэбэрдей къэрал драмэтеатрым и репертуарыр зэрагъэбжьыфӏэр. Борис и пьесэхэм щытращӏыкӏа спектаклхэр щагъэлъэгъуащ Адыгейми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Абхъазми, Дагъыстэными, Осетиеми, Къалмыкъыми, Москваи. Езым и ӏэдакъэщӏэкӏхэм нэмыщӏ, пьесэ зыбгъупщӏ ди лъэпкъ театрым хузэридзэкӏауэ щытащ абы. ӏутӏыжым Урысей Федерацэм щэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и цӏыхубэ тхакӏуэ цӏэ лъапӏэхэр къыфӏащащ. Ар хэтащ Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэми журналистхэми я зэгухьэныгъэхэм. Ахъло пщыхэр зыдэса къуажэхэм ятеухуа тхылъ иджыблагъэ дунейм къытехьащ. Ар зытха Дыщэкӏ Хъызыр илъэсихым щӏигъукӏэ абы елэжьащ. Тхакӏуэ икӏи публицист Дыщэкӏыр тхылъым елэжьу архив куэдым щыӏащ, псалъэм папщӏэ Куржым, Къэбэрдей-Балъкъэрым я госархивхэм. Интернетым ӏуэхугъуэ куэд кърихащ, щӏыпӏэм щыпсэухэм епсэлъащ. Пщы Ахъло Джылахъстэнейм ара пщыуэ исауэ ябжыр. Абы я къуажэм теухуауэращ. Мы тхылъым къыщызгъэлъэгъуар я зэхэтыкӏар. Минрэ щибгъурэ тху гъэм екӏуэкӏа посемейный список ар нэхъ хьэлэмэту къызолъытэр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэтхэнэ зы зи лъэпкъым теухуауэ, зи адэжьхэм теухуауэ къэслъыхъуэж жыг зыщӏыну зыхуейр ар жысӏэурэ, абы теухуауэ къыщагъуэтынущ абы зыхуейр. Ар нэхъ япэ итхэм щыщщ. Мыбы хэзгъэхьащ уэркъыгъэм теухуауэ. Уэркъхэм. Иджыпсту хэт псалъэу щытми, псори пщыу щытащ, псори уэркъыу щытащ, зэрытщӏэнщи. Мыбы архивхэм щӏэлъщ псори тхауэ, псори убзыхуауэ дахэӏейуэ щӏэлъщ, хэт дауэдэу щытами. Мис мыбы къегъэлъагъуэ уэркъхэр зиӏысу щыта, зэзыхидзу щытахэр. Мыбы мыбдеж къэзгъэщыну сыхуейт, уэркъым мыбы нэхъыбэм зэрагугъэр къулейуэ. Къулейуэ, къулейӏейуэ зыгуэрым жысӏэ, хьэуэ, уэркъыр тхьэмыщкӏэнкӏэ хъуну, уэркъым и хьэлкӏэ, и щэнкӏэ, и дуней тетыкӏэм теухуауэ ара уэркъкӏэ щӏеджэжу щытар. Хэт хуэдэ зы историе зыфӏэфӏ дэтхэнэ зыми къищтэу еджэну ар фӏы дыдэщ. Щхьэкӏэ жыпӏэм мыбы куэд хэтщ я зэхэтыкӏам къигъэлъагъуэ, я зэрышэкӏар. Сэ сщӏэрэ псалъэм щхьэкӏэ суд дырекӏуэкӏыу щыта ар. Сэ сщӏэрэ мыдэ мо нэхъ япэӏуэкӏэ уӏэбэжу щытмэм штраф, штраф тралъхьэу щыта ар. Псалъэм щхьэкӏэ абы штраф тралъхьэу щыта ар муэдэ, муэдэ къедыгъуэм хуэдиз сом бжыгъэ, мыбы муэдэу зыгуэркӏэ къыщӏэпхъуа гуэр унэм щӏигъэтӏысхьэрэ щӏигъэсу щытмэ, мыпхуэдэурэ псори зэхэхауэ итщ мыбы. Зы илъэсищэ ипэкӏэ зы ӏуэхугъуэ хэтщ абы зэрышахэр, жери. Калым иратащ, ну, ядыгъуащ икӏи, ну, яхьу щыта ӏэдэ адыгэхэм ядыгъуэу. А зэрадыгъуа хъуакъым, ауэ псори, ну, ахъшэ калымыр дахэ цӏыкӏуу ящӏыжащ, жаӏэурэ зэрыша унагъуэ куэди хэтщ абы, зэрыша къапщӏэм. Мис ар гъуэзэджэщ. Псалъэм щхьэкӏэ Фэщмыхъухэ Щомахуэ япхъу къишащ, апхуэдэу къыбгуроӏуэ, мыдрей Тубейхэ япхъу Былымыхьхэ апхуэдэурэ яшащ, Бахътырхэ апхуэдэурэ гъуэзэджэ куэд хэтщ, Дадэ япхъу мыбы дэкӏуащ, жиӏэурэ. Хъызыр и тхылъыр зэхуэдэу яфӏэгъэщӏэгъуэнщ балигъхэми ныбжьыщӏэхэми. Абы и тиражыр куэд хъукъым, и нэхъыбапӏэр къуажэдэсхэм я благъэ-ӏыхьлыхэм яритащ, апхуэдэуи тыкуэнхэм къыщыпщэху хъунущ. Еджакӏуэхэм ӏэщӏагъэ къыхэхынымкӏэ дэӏэпыкъуэгъу яхуэхъуным ехьэлӏа Шаг в будущее урысейпсо проектым хыхьэ ӏуэхугъуэхэр Къэбэрдей-Балъкъэрым жыджэру щокӏуэкӏ. Мы махуэхэм электрон хэщӏапӏэр къагъэсэбэпурэ проектым хэтыну гукъыдэж зиӏэхэр зэхуашэс. Проектым хыхьэ ӏуэхугъуэхэр ирагъэкӏуэкӏ онлайн е зэӏущӏэ щӏыкӏэу. А лэжьыгъэр къыщызэрагъэпэщащ Налшыкрэ Прохладнэ къалэмрэ дэт колледжибгъум, Дыгъафӏэ къалэ еджапӏэм. Еханэ, епщыкӏузанэ классхэм щӏэс еджакӏуэхэр тест щӏыкӏэкӏэ ӏуэхум хаша нэужь, ягу ирихьа ӏэщӏагъэм теухуауэ зэхаубла гъэлъэгъуэныгъэхэм щыгъуазэ ящӏ. Апхуэдэу еджакӏуэ цӏыкӏухэм ӏэмал ягъуэт ӏэщӏагъэлӏхэм я гъусэу ӏуэхум нэхъри гъунэгъу зыхуащӏыну. Псалъэм папщӏэ, 3D принтеркӏэ макет гуэрхэр ящӏ, гъущӏым станоккӏэ сурэт къыхауӏукӏ, ӏэфӏыкӏэ щӏэщыгъуэхэр япщэфӏ, парикмахер ӏэщӏагъэм щыхуагъасэ. Школакӏуэхэм дзыхь хуащӏ ӏуэхугъуэхэр егуэш, тыншагъ, гугъуагъ, зэман трагъэкӏуадэ елъытакӏэ. Адэ-анэхэм хъыбар ирагъащӏэ я бынхэм къыхаха ӏуэхум теухуауэ икӏи адэкӏэ лэжьыгъэм зэрыхэтыну щӏыкӏэм щыгъуазэ ящӏ. Онлайн къэпщытэныгъэм кърикӏуахэр дэтхэнэми и интернет-кабинетым къралъхьэж, апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ хъыбар кърагъащӏэ ӏэщӏагъэм хэзышэ ӏуэхугъуэхэр зэрагъэзэщӏэфам теухуауэ. Проектым къыщыгъэлъэгъуащ ӏэщӏагъэ тӏощӏрэ хырэ икӏи гъэзэщӏа мэхъу къэрал субсидиекӏэ. Абы къыхэкӏыу ӏуэхум ныбжьыщӏэхэр пщӏэншэу къыхохьэ. Мис апхуэдэ хъыбархэмкӏэ мы тхьэмахуэр гъэнщӏат, узыншэу фыщыт, фӏыкӏэ дызэхуэзэн.